ask, do you have 50% women representation or not? Mongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho phambili kumsitho wokuqatshelwa kosuku lwamanina kweli. Stop your vehicles, check all the vehicles, check for license, and then basically do high visibility on the road, on the freeway. Make sure that the motorists are aware that we are here, and then attend obstructions or accidents if there are any. Bebebila besoma abasetyhini nabangamagosa ezendlela eThekwini bemisa beqoqa izithuthi ngelihlonipha usuku lwamanina namhlanje. Sinamkele kwindaba zethu, ndaba ndodwa, ndaba nophumza, siphumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhutani Mzontsundu. Mongameli Cyril Ramaphosa wothulela umnqwazi amanina namhlanje ngethuba esenza intetho yakhe eTzaneen eLimpopo apho bekubhiyozelwa iminyaka engama-69 oko amanina eli ancama konke aya kwizakhiwo zomdibaniso ngeliyokuthi phantsi ngomthetho wamabhasi. uRamaphosa ukwathe amazwi athi wathinta abafazi wathinta imbokodo luphawu lokuzinikela kwamanina ango-1956. Ngethuba esenza intetho yakhe uRamaphosa utyebele indima eyadlalwa ngamanina ngo-1956 ekulwelweni inkululeko yeli watsho esithi amanina eli asaqhubeka ukujongana nemingeni efana nokuxhatshazwa ngokwesini. Women continue to battle unacceptable levels of gender-based violence, high unemployment, teenage pregnancies, limited access to economic opportunities, as well as patriarchal social structures that are barriers to their full empowerment. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi xa ityumba ikomiti kunye nabalawuli unyanzelisa umakulinganwe ngokwesini kungenjalo kubekho isininzi samanina kuloo komiti. We've got many committees of state-owned enterprises, of various commissions, even today with the NYDA. When they come forward, they bring names. The question that is always asked, and I always ask, do you have 50% women representation or not? And when it is not there, they are turned back. Umphathiswa wabasetyhini ulutsha nabantu abakhubazekileyo uSindisiwe Chikunga uthi kusekuninzi kufaneleke kwenziwe ngokweyamene namanina. The struggle for women emancipation, gender equality, transformation, etc. is still too long, and it calls for us during our time and the generations to come to continue fighting for that which is right. Inkulubaphathiswa yaseLimpopo uPopi Ramathuba umemelele umongameli Cyril Ramaphosa ukuba aqinise amalinge okuxhobisa abasetyhini kweli phondo. uRamathuba ukwavakalise inkxalabo ngobundlobongela obusekelwe kwisini kweli phondo. Bekusingathwe umsitho wokubhiyozelwa kosuku lwamanina eTshwane namhlanje. Lo msitho uqalwe ekuseni ngeMarch nalapha amagosa omthetho ukuquka amapolisa namagosa endlela enze umngcelele ukusuka kwisakhiwo iTshwane House besiya kwizakhiwo zomdibaniso iUnion Buildings kwiqela lezithethi bezizimasele endibano esihloko sithi Building Resilient Economies for All. Bekukho nentetho yenkulubaphathiswa uMnumzana Bhanyasa Lesufi. Bekusingathwe umsitho wokuphawulwa kosuku lwamanina namhlanje nalapho amagosa aseburhulumenteni ebethetha kuloo nginginya ngokubaluleka kwegalelo labasetyhini ekuhlaleni. The significance of the day is that we want to commemorate the women of 1956, 9th August that were marching to the Union Buildings. Today we are women in law enforcement doing the same. The reason why we're marching is that we are also dealing with different issues that we want to also showcase. We want to showcase that we are mothers. We want to showcase that we are wives. We are sisters. However, we have chosen to make sure that this country is safe as women in law enforcement. Usodolophu waseTshwane uGqirha Nasiphi Moya umele amanina aseburhulumenteni evakalisa umbulelo nebhongo kumanina angaphambili. Thina ke we were born by courageous women. Oh mama basikhulisa sithi khulisa nabantwana nani
siyanicela ubana a day like this must not only be for commemoration of those who came before us, of those who showed us the way, but we must report our conscience that in the next set of years, we will make our contribution as omama. Ethubeni ikangathile nayo inkulu baphathiswa umnumzana Panyaza Lesufi evakalisa ukudandatheka ngenxa yamanina onzakalisa abantwana endaweni yokubakhusela. It hurts me as a head of this province to see a mother in court accused of killing her 11-year-old son. It's not only disgusting, it's disappointing, and it calls upon all of us to change our methods of dealing with issues in society. Le ndibano ibisisikhumbuzo segalelo lamanina namagorhakazi onyaka ka-1956. Kamanina angama-60 angamagosa ezendlela eThekwini ebeyinxalenye yokuvalwa kwendlela kweliphondo kwimibhiyozo yosuku lwamanina zinzame zesebe lezothutho ezi zokukhupha ezindleleni abaqhubi abangayithobeliyo imithetho yendlela kwiphondo laKwaZulu-Natal okukulandela iingozi zezithuthi ezisube imiphefumlo engama-25 kwiveki ephelileyo kanti babini abaqhubi ababanjiweyo namhlanje emva kokumiswa kwezithuthi ezithe kratya kwikhulu ngelixa kushicilelwe amatyala ngama-25. Amagosa ezendlela ngamanina eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal achithe usuku lwe-Women's Day endleleni ebethelela imithetho kubaqhubi abayinyashayo imithetho yendlela. Stop your vehicles, check all the vehicles, check for license, and then basically do high visibility on the road, on the freeway. Make sure that the motorists are aware that we are here, and then attend obstructions or accidents if there are any. Lamagosa endlela sebenze ngomoya wobumbano nokuxhasana ukuqinisekisa umsebenzi ongenamakhwiniba. It's very refreshing ukubona abantu besifazana abakhulile nginami ngokwerenki besebenza nathi sibambisene. Mina ngiyajabula ngibona abantu besifazane bekhula, so i-department yethu iyasikhombisa nathi sisafika ukuthi isakhona ichance ukuthi sikhule. Inzame zabo ke zikhokhelele kubanjweni kwabaqhubi abangenazo impephamvume zokuqhuba ezisemthethweni kwanabo bazinxexa ngotywala xeshikweni beqhuba. 2 people have been arrested this morning because of their effort. Already they've stopped 165 vehicles, so it's among those things. And unfortunately, for the last 2 weeks, we have lost so many people and perished on the road in the province of KwaZulu-Natal. Ukanti umphathiswa ujongene nezothutho kweliphondo uthi iingozi zakamva nje zibonakalisa mhlophe okokuba abaqhubi abangayithobeliyo imithetho yendlela akufanelanga okokuba basezindleleni. We are going to follow the trade. We do just go to the courts and ensure that magistrate, if these drivers who are reckless are always being seen back in their vehicles, they are going to cause this problem. So something ought to be done. We are calling for harsher sentences, and we are even profiling that if you have not done a great job, you must be known and you must be ostracized. Ukubonakala kwabasetyhini kwisebe lezendlela ke kuthatyathwa njengenkqubela phambili kwelicandelo nanjengoko kwiminyaka edlulileyo bekusebenza kuphela amadoda kulo. Kungoku nje isebe liceba ukufikelela kumyinge we-50% wabasetyhini abakulawulo. Kukuphazamiseko olumandla kuhola u-N12 emalahleni emva kongquzulwano lwezithuthi eziliqela ukanti ngelishwa kusoleke abantu ababini kule ngozi okwangoku alikaziwa inani labantu abonzakeleyo. Kukholelwa kolokuba le ngozi yenzeke kungaboni kakuhle kwabaqhubi ngenxa yenkungu. Uluntu lwase-Eldorado Park liyavutha ngomsindo emva kokusweleka komntwana oyintombazana oneminyaka 4 esibhedlele kwaye kutyholwa utata wakhe ngesisenzo. Le ndoda iye yabanjwa ziyavela enkundleni izolo. Lo mntwana oyintombazana wafunyanwa enezivubeko entloko ekwadumbe neliso. Amapolisa akhuphe ingxelo emva kwemini izolo eqinisekisa ukuba umntwana oneminyaka 4 ubudala ubhubhele esibhedlele. Ukanti idokethi ngokweyamene nelityala lithe latshintshwa yaba lelokubulala ze kongezwa nezityholo zokudlwengula.
Utata womntwana uthe wavela enkundleni izolo, umama womntwana yena ubanjiwe. And I recorded what he did to the child. The reason why I recorded was because I wanted a mother to hear what he does to the children, because she never believes us when we tell her. The 4-year-old, the mother of the 4-year-old, when she comes from work and we tell her what the father does to the children, she doesn't believe us, and he just tells her that we are jealous of their relationship and things like that. Kuvakala ukuba le ndoda ineminyaka engama-32 ubudala unembali yokuxhaphaza. You can't do that with a child, even if you're the father. He took the whole bucket of chicken and gave it to the smaller one. Say, eat, while he was busy with the other one. Abahlali base-El Dorado Park bashiyeke belugcwabevu sesi senzo. It left the community broken, everyone is broken. As a mother, I'm also a mother of 3 children. So how could you do something like that? People also from the government and all of it, they should take also our community serious, you understand? So it's all up to the community, the government, so us all can stand together and then things will maybe work out, you understand? Ukanti abahlali bamemelela kwingalo yomthetho ukuba idlale indima yayo. Namhlanje usodolophu waseGauteng umnumzana Dada Morero uvule ngokusesikweni ithala lencwadi okukuze emva kokuvalwa kwelithala lencwadi iminyaka emihlanu emva kokuba lafunyaniswa lingakhuselekanga ngo-2020. Namhlanje abathandi belithala lencwadi baphume ngobuninzi babo bezokubhiyozela ukuvulwa kwalo. Isigaba sokuqala selithala lencwadi sivulwe ngoMarch kulo nyaka. Intatheli yethu uLumka Bhekindawo isenzelele ngxelo. Ibiyimincili yodwa kubathandi bethala lencwadi ngethuba livulwa ngokusesikweni emva kokuvalwa iminyaka emihlanu. Ngijabule kakhulu beyintokozo kithi ukuthi ikwazi ukuthi iphinde ivulwe since ngiqala ukufika lana ngisaqala isikolo. Iminyaka libe liyahamba ngilibele ngiyeza, so ngijabulile ngaloko kakhulu. Kube yintokozo ukuthi siphinde sikwazi ukuthi sihlangane sifike isivuliwe kwesibili. Nostalgic. I used to come here as a kid. I used to do my homework here while waiting for my mom to get off work, and I had a card. I was looking at the card yesterday, so it's very nostalgic. And now my kid is here, so yeah, it's exciting. Usodolophu wesixeko saseGauteng umnumzana Dada Morero umemelela kuluntu ukuba lisebenzise elithala lencwadi. Library yabo ready ivuliwe. Bengeza manje bayisebenzise bathatha incwadi baboleke bafunde ba research ama student researchayo masters PhD students ivuliwe manje library wozani ngobuningi nisebenzise le library iyenza 90 years ngamhlanje so I library ukuthi ibaluleke kakhulu eSouth Africa, in fact not nje eJohannesburg. Ukanti kukwabhiyozelwe iminyaka engama-90 lasekwayo elithala lencwadi. Kwindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa yiNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo eGauteng. Umbutho we-Action SA ufake isikhalazo ngakumphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko uGayton McKenzie kwikomishoni yamalungelo oluntu. Lo mbutho uthi oku kungenxa yokuba umphathiswa wezemidlalo wasebenzisa amagama aqulathe intiyo nawayesetyenziswa ngexesha lorhulumente wengcinezelo okuze emva kwemiyalezo nekutyholwa ukuba yabhalwa ngulo McKenzie kwiqonga lezonxibelelwano X ukususela ngo-2011. I-Action SA ithi kulungele ukuyana kwinkundla kamakulinganwe ukuba kunyanzelekile. Ukanti ebutsheni bale veki uGayton McKenzie uye wathabathela amanyathelo omthetho e-Open Chats podcast ngenxa yokusebenzisa amazwi agwenxa naqulathe intiyo nebebhekiswa kwabo bebala kweli. Namhlanje kubhengezwe iqela lamabhokobhoko labasetyhini eliza kumela ilizwe loMzantsi Afrika kwindebe yehlabathi apho eli lizwe liza kujongana neBrazil, Italy neFrance kwisigaba sikaPool D. Umsitho wokubhengezwa kwamagama ubanjelwe FNB Stadium eGauteng. Nolusindiso Boy njengomdlalo onamava okukhokela kwiitumente ezinkulu ngaphambili unikwe uxanduva lokukhokela iqela lalo nyaka. OkaBoy uthe kuligugu neqhayiya kuye ukunikwa lo msebenzi yaye baza kulimela ilizwe ngelixa umqeqeshi oyintloko uSwayze de Bruin evakalise ukulithemba iqela lakhe.
I'm fully honored. I'm so excited about this opportunity. I feel like it's something good and it's something very bigger than my shoulders. It's something so amazing. I'm excited and my team is also excited because we get the chance to go and represent our country because it's not about us, it's about our country. This is a special day to be here and to represent the Women's Day and such an honor. So for my girls, let's go and shine, guys. I'm so proud of these girls that we have here today, and I'm so sorry for those ones that missed it out, man. You know, that's always the bad part of the story, but we've got 8 girls on standby, and I know, you know, that their chance will come later as well. But listen, all honor to these girls and everyone here that is going to carry the flag for us. It's going to be fantastic. Kakhuluke mamqwathi nomamzango kwidesika yendaba ndiyakubulisa mbukeli apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam le Muslim nake bethuna ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathe yembomvanje nantsi imozulu masivule ke mzontsundu apha ekhaya kaloku siphawuleni bethuna iziganeko zemozulu ngamandla ke kusukela ekuseni ngomso emini phana pha kaloku xa sivala la mini kamandla pha futhi ngomso noko kucweke kamandi bukeli uyawuphawula futhi kabanzi futhi kumntla-mpuma nje apha eMzantsi Afrika ndawo kaloku ezifana pha kulo lonke nje elaphondo lapha eRhawutini ngamandla ke futhi kundlunkulu apha kaloku eTshwane kwasekuseni futhi bevuswa sisibhozo bayivale ke mbukele ekhaya futhi bayisonga la mini ngaye kaloku la 23 degrees wona ke mbukeli wam amaqondo wakho phansi naphezulu ke loqala iphondo kupha kaloku eMpuma Koloni futhi ngamandla mbukele ekhaya pha kumbindi olaphondo kaladokhwe nazo zonke nje ezangingqi zokupha inkwanca nengqele nomoya okubhudla kakhulu pha ekuseni futhi ngenxa yakhe ke la 4 degrees ngokubanzi ke kwakhona bethuna kaloku pha ephondweni futhi ke lese Free State ngamandla kumazantsi olaphondo njengaphaya kaloku koBloemfontein kwasekuseni futhi bevuswa kuye kaloku futhi la 6 degrees benje nje ke ephondweni lapha kaloku futhi eNtshona Koloni ngamandla mbukele ekhaya kumantla nempuma yelaphondo njengaphaya koBeaufort West kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya ngesibhozo xa bevuka eBeaufort West nantsi imozulu ephondweni elise Northern Cape mbukele ekhaya futhi kumantla welaphondo Kurban kwasekuseni bevuswa ku2 degrees napha koKimberley ngabanda mpela pha xa bevuka futhi ngaye kaloku la 4 degrees omaqondo okushisa phansi nantsi kwakhona bethuna kaloku imozulu ephondweni ke lokhu elizenze phaya futhi Northwest njengapha kumazantsi nombindi olaphondo futhi mahike ngwasekuseni kucweka kumnandi ngamandla ke futhi xa belusonga usuku ngomso ko23 degrees kanbukele imozulu futhi phaya ephondweni eliseGauteng ngamandla ke pha kumantla nombindi olaphondo futhi Johannesburg eThembisa Soweto Alexandra naseSprings ekuseni futhi ngabanda xa bevuka phaya ngenxa yakhe la 5 degrees mbukele nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni futhi eliseLimpopo njengapha kumazantsi welaphondo bila ekuseni futhi ku6 degrees napha kwimpuma elaphondo phalaburwa pha kusekuhle kakhulu phaya ngemva kwemini ngomso beyisonga ngo27 degrees sehle njalo sitheke ngokubanzi phaya ephondweni laseMpumalanga njengapha kumantla welaphondo sikhukhuza futhi ekuseni sisibhozo napha eMbomola futhi bavuka kamnandi pha licwengile ilanga ngaye la 10 degrees uvuma ke ngivale ndisonge phaya ephondweni futhi KwaZulu-Natal ngamandla kumantla welaphondo Phongolo ekuseni ko10 degrees napha koVryheid kumbindi Richards Bay kwasekuseni futhi bevuswa 15 mna ndikudala kangaka xesha lemiyole Ingcali kwimiba yenkcubeko umbuso Khoza iLadysmith Black Mambazo kunye nemvumi yomculo wejazz uGqirha Nduduzo Makhathini basebenze bonke kwingoma entsha yeLadysmith Black Mambazo nethi You Make Me Happy ngokumasinishiyene nezimvumi zidyusha zisabelana ngothando lomculo kamnandi mawethu. Ikhona lento yenzayo ikhona lento yenzayo ikhona lento yenzayo ikhona lento yenzayo hayibo ikhona lento yenzayo ikhona lento yenzayo uma ngivuka ngicabanga ngidlala hayibo ikhona lento yenzayo uma ngidlala ngivuka kuyaba nini namntana umuntu mangicabanga wena inhliziyo yami ishaya umqiqo ngithi noma ngivuka ngizwe isitsho sakho mntana umuntu qiqiqi isiqiqi mawonke kodwa yini lo ensayo no
ukuthi hey wena ikhona lento yenza hayi bo khona lento yenza